guys, hai helam sugani YouTube channel o. Tini hinkha hinkhe ang park o thangnaio photoshoot khainani hinwi kubui hai camera nawiya iko. Haino phone bai ni bujaknai hinkhe jara subscribe khairok please khe subscribe khaidi. Chajagwi tongkhe ani video no. Tom tom naising tongkha. Iko ani nokni obostha duri rok rwi ri lamjak nukbai kheno. Phone bai ni bujaknai iko. Paijak naidi. Bwkhanai kolom suka ba satung tung tong hwnkhe satung bo si bwkhanai khengkalaijak hwnkhe batai kolom ya tong siba. Ma tong siba ta. Bui hai camera. Phone bai ni bujagwi naigina dress namo baluk kha hwnkhe bujaya baluk suka. Bai ni bujakna hinwi tongo. Hwnkhe chwng tinjona thana hinmani se boroni tei masa mwnai mwnai ni kwlai ta mwnai bo tei dol hai khe bo tongo ba. Bono bo talangna hin tongma se bini phone nosto wngjakni bagwi bini babun ro. Phone bwla hwnkha khe bini babun ro phone hwnkha hinkhe, bini babu nogo ya phone hwnkhe ba bo bai tini bo bwsa sogwi gila kha ta hinkhe chwng kwnwi no wng sinai ta. Obono naitongdi nokno ang vlog bo phunuknai tei photo shoot khai tei thanani hin tongmani vlog bo kisa khai tumna hinwi uansugwi tongo. Tei tukun jaga thangjaknai kwrwi chini o Khumulwng area ni area ang naikha. Hinkhe jara subscribe khaiya rok please khe subscribe khai rwbaidi, tam hwnai norok bo ano kisa support khaidi ta, nokni hamjakma mankha hinkhe se ang bo tei kisa thanani hinkhe ba. Iko tabuk khe ani tom tom bo phai sokpaikha hinkhe ba ang khorsinai ang tabuk. Iko bathakjak kumui naphaina haijak bono saka ang bo. Logi rok rwnai kwrwi ba thanani rok hwnkha hinkhe ba. Kumui no mang tom tom sahorwi ma thango ta jekunu kini thana hinkhe tabuk khe iko bazar gana o sokpaikha. Bono naharwi ang bo kamchwlwi borok chumna mani bahai wngjak bai khe sabaidi guys. Ha? Mahabya? Tu photo bujakna hin tongmale. Yang twi photo bujaknani o park ni ego nok chikon chikon hin tongmale mas mahabliya pu tu amnang liya. Yo tabai park bwskango sima thangwi mahabi sini loss wngkha loss loss. Hinkhe uansugwi phaimani alka ma bujakma jaga alka wng thangkha tang hinkhe mahabliya pu ayang quarter ta bui bara rok hinkhe nakha simi mahabu wngchao. Khe chwng park bisingo bisingo ma hapio kha, oro ni thagu bo tongo ba, chwng ticket bo nangliya, ticket sara hapmani thagu siring tongjago kha, tamjani kam nangjak kha bura, tabuk hwnkhe bo kisa malai se ma thangano. Bura le tamjani hingka se. Tam sadi. Oh my God! Bo khe chwng bai se kok sai bijeng borok ticket khaima khe je samya bura no sida tam kok rwjak khe norok bo selajak bai kheno park Khumulwng ni nainani ani vlog o ang bo seleka tamni hinkhe dress namo balok suka do norok bo sini bai boroni Meesho ni hinkhe photo bujakna hinwi nangmani mas ma bujak le kun jaga ma thaliya hinkhe ba. Kisa bujakna hinwi phaimani, ta kaisa digi o nok tangjak bwkha, amsa orsa ma hapjago kha, hinkhe ba sela suka. Hinkhe puila phuru khe satung tung tongmani no, olo khe satung se tung liya. Satungo hinkhe se camera kaham khe kao, mane phone rok ni phan ta, hinkhe satung thang paikha, hinkhe aswk photo rok kaham wng liya ta. Hinkhe bujagwi bo aram nang liya, yang di bujakna bo muchungya wngmani o jaga o. Tei o jaga no ma bujakha hinkhe ba. Tei satung bo kwrwi ni bagwi clear bo wngliya phone kaham khe, tei bo tamo photo sitra sitra ongkhor baikha, khe adino bisi aram nangliya, tamni hinkha hinkhe photo rok bisi kaham wngliya ni bagwi. Norok khe bahai nangjak baikha, norok ani photo rok upload khaimani tei reels video khaima hinkha hinkhe ani Insta o nuknai, ang nokno Insta link ri rwno. Norok bo kisa follow khaibaidi Insta o bo, tei Facebook o bo nokno ang ri rwnai link. Omo khe mwnai ani kamchwlwi borok twijak. Ang video bo khaina sela suka kun jaga ma guriyani bagwi nok rokni video bui naina selajakna. Hinkhe tabuk khe chwng yang di hinwi tonglaio. Khe nai mankha na dress Meesho ni phunukdi kolokma khai. Nai mankha na nini Meesho ni dress. Ani bo Meesho ni dress. Hinkhe photo bujaknani jaga kaham maya, kwnwi no berai laio mwnwi le sini khe bo logi kwrwi. Hinkhe aram nango dolo bai malai khe teisa tamjani chinta rok koni ma hingjago ang khai hinkhe. Tamjani gan sai tongo ang omo khainani hinwi pharka pharka hinwi. Nari o jaga o ang mane waisa phano hapjaya ta bolong no bolong bolong hapaikha chwngbo aswk jaga naithok bo aswk jaga naithok jago ang khe naithok jaga ta. Norokno naithok jaga nainai di ko ang khe naithok jago khum rok kaham kaham khe barkha aboni jat simi khum. kisa barwi tongo tabuk. Khum naithok tongkha pura. Oro hai kwcharo kwcharo. Boro bujangni, oro da? Oro saklak diba? Kwcharo thalwngno, ang se bunda. Photo-ni bagwi bolong bolong nahari himlaijak. O ri rok tang bai sinai. Ruwa rok ski ruwang hai phano ta watwi kwrwi khubula satung tang tang bagwi ruwa rok aswk tole tonglak. Khum hwnkhe naithok khe barkha saka o hai se. Photo bujak kisa mano aram nangliya, tang hino kolomani sini cameraman bo phaiya bwla tini. Cameraman phaikha hinkhe khe teisa aram khamtana. Hinkhe aboni bagwi aram nangliya. Swrapsani bagwi photo ni bai phaima thangsinai. The next day. Hinkhe phungni mai chasinai tabuk hinkhe ang nahar tam tam mui songkha. Mikhumu chok hwno, mano mikhumu kok kokoi mo akran bai songkha hinkhe 150 mungsa hinkhe mo khe mosideng o mwnam jani ang bung maliya ang khe tok bahan bajar tok bahan mui. Khe tini video ajor tini sini teisa malai phina.